he keeps his crew on track. That it feels right. Bu, lagi ngapain kau? How about you though? Tryna make you my number one, tryna make you my numero. Itu Pak, lagi TikTok kan? Apa itu TikTok? Bapak ketinggalan zaman rupanya. Itu Pak, TikTok itu aplikasi buat joget-joget begini nih. Nah. Oh, kalau begitu Bapak ikut juga lah. Oke Pak, saya ajarin begini ya Pak. Tanya begini, pokoknya begini. Nah, oke. Oh, begini Bu ya. Aduh, bagaimana nih Bapak ini? Begini loh Pak. Nah, ada begini nih. Nah, begitu loh Pak. Oh, begitu aku. Ya. Aduh Bu, sakit Bu, pinggang Bapak Bu, aduh Bu. Udah tua kok masih ikut TikTokan aja. Tidur sana, tidur. Udah tua kok. Aduh. Kembali lagi bersama gua Abang U gitu guys. Dan saya akan makan mie ini guys, mie sedap nikmat hakiki guys. Nah ini ada dua ya guys ya, ada dua, dan kita akan makan mie ini guys. Dan ini guys, kita akan mencampur dia dengan ini minuman kopi cup dan apa ini namanya, Oki jelly drink. Oke. Tolong. Kita eksperimen guys, makan mie ini dan kita campur ini guys. Oke, dan kita mau masak dulu guys. Ini guys, masak minyak dulu guys. Oke, nggak perlu lama guys, kita masak dulu guys. Ya guys. Saya lagi di rumah deh guys. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Oke guys, ini guys minyak udah matang guys. Masih mie ori nya. Dan ini bumbu-bumbunya guys di sini guys. Ini ada juga ini bumbunya. Kita tuangkan. Nah guys, ini bumbunya udah di dalam ini semua guys. Kita aduk-aduk dulu minyak.
Oke guys, ini guys udah diaduk rata semuanya. Oke, tuh udah rata semuanya, udah rata ya guys ya, udah rata. Terus kita campur ini guys, terus kita campur dengan kopi susu ya guys, kita masukkan ke sini. Dan ini oke jelly drink kita masukkan semua. Apakah enak? Kita lihat aja guys. Nah, kita kasih dulu guys. Apakah enak ini guys? Terus kita kasih apa ini namanya? Nah ini guys, kita kasih oke jelly drink, kita masukkan ke sini. Guys, kita lagi makan ini guys. Aromanya. Lihat guys, seperti ini. Tuh, oke jelly drinknya guys. Di sini semuanya guys. Oke, sebelum makan kita baca doa dulu guys. Oke, kita langsung makan. Rasanya perpaduan antara kopi susu dan oki jelly drink, terus dicampurkan ke sini semua. Rasanya guys, anjing banget. Ini oke jelly drinknya kita makan. Enak. Aduh. Apa dulu? Saya nak bapak jaluk minum nak titik nak anak dari TV po. Rasanya guys pedas.
Apa aku dalam pisan. Pingin ah? Jaluk kak. Jaluk. Kak. Pedas sekali guys. Rasanya guys, aduh, kayak gak kuat aku. Pedas ya, pedas. Ada kopi.
Habis guys. Habis. Oke. Di rumah jangan ditiru guys. Jangan lupa like, comment, and subscribe.